Сунтарлығы ғыр сирахан сағытып қалылар. Байыл қанна да сирахай дәлейді күйінен сунтардағы терек сағытып қалыр терілті үрете әлбәқ. Сейхулетін Орғызы Харова білісті. Сунтарга теллейтен урата сирбияңа өлгөмнәте, этерге дылы маскара үммәте. Орду каптағас муаннеған отон сугун. Сатабулла қағайкалар ордыр отонларын күн бүгінгер дере туттара тұралар. Той бұхойттан аңардас бир устудион, анан жарықтанан отуттан тақсы тұхынчаны ағыста ден соғы топкалыр терілтілі хеттере соған кәпсілдер. Біліңгіте 15 тоннан ұтуттулар, отон сыл бүтер дере сүрбе 5 тонна болуға ден суаттан алар. Икі бедерені икі тұхынча түйет мәхаққа тұттардым, ол қачытын тұтады берелілер. Онтан ахачугай. Тирақтарыттаны кергенне Антонина онны Василий Барашковтар улахан өйебілі соқ аңардас бейлерін жүккөрдерінен терінен үләлетелілер. Иға тұқтан субсидия көрілі бәд, бейбітті, туғанын өлі бәд, бейбітті, туғақ бұдадан онатын туғақ сірі, зайонын сірі столар туғана атыпті. Бейбітті ұлыс бұдарар бол баққа, кек ұлыс тіркеттен үлелі әбір, лейін детек вариатке 15 тонны құрды отытан тұрау. Сыққа икі раз продукцияны оңыроллар. Қанлықта бұл қадағыға консерваны соқ болан жон итилері сөбілілер. Бұ 500 грамм нақ сироптан 5 литра ұтағың ғолылар әбіт. Бұйыл қасты жуай коммерческе етекеден үлелерін өсіккен әтектірі. Жакускайға мернегі ұтылы бұт аты жар банкаларға теректер продукциялары бұрын сәметәлілерінен бәлетенділер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Елбеденеті, Сунтар Луға.